Posachedwapa tikuonesani video imene munthu wina wa ku Nsanje kapena ku Chikwawa amajambula pamene convoy ya a President Chakwera imadusa, ndipo munthuyu amasimikiza pamene amaona ndi maso ake kumanena kuti galimoto za a President kapena kuti convoy zagendedwa, ndipo atajambula umu ndi mmene zimaonekera dzulo ku Nsanje pamene a President amagwira ntchito za boma kumeneko. Ndendi imeneyoru imeneyoyo tsopano. Iye ndiyo mene ali pakati. Galimoto ikuoneka kugendedwa. Eh, galimoto ikuoneka kugendedwa. Eh, ija. Ya president ija. Eh, aimenya. Eh. Amona? Eh, eh. Akuoneka kuti agendedwa. Eh, akuoneka kuti agendedwa. Eh, amagalasi apo. Eh, iyo galasi. Eh. Ah, kuti aphwanyidwadi ndizoona. Galimoto yadusa mpa muiona. Amona Chakwera eh? Ai. Ai. Galimoto aphwanyidwa eh. Ai, ona. Kansala uphwanyidwaso iwe. Iwe sagendedwa iwe. Iyiso yagendedwa. Eh. Asa pankati panavuta. Oh. Ndi mmene zinalili ku Lower Shire pamene a President anali kumeneko, komanso video imene ikuonekera kuti anthu ena amagenda ndi zifukwa zina zimene amagendera a President. Anthu akukamba zambiri, koma apa tikufuna tiwerenge zomwe walemba Gerald Chavez Kampanikiza. Uyunso ndi munthu wina amene amazisata ndale kwambiri, ndipo iyeyo pa Facebook pake walemba izi zokhuzana ndi kugendedwa kwa President. Makamaka iyeyo akukhulupirira kuti chifukwa chimenechi ndi chimene anayamba anthu kugenda galimoto za President. Ndipo Gerald dzulo walemba kuti, "Lero ku Lower Shire kunachitika zinthu zingapo zomwe zinali ndikuthekera kukwiyitsa otsatira UDF komanso DPP. Zadziwika kuti khansala wa UDF anakutumulidwa ndi asilikali oteteza President atamupeza akunyoza mtsogoleri pomwe amalankhula pa school ina kumaloku. China chomwe chingakhale kuti chinakwiyitsa otsatira DPP nchakuti otsatira MCP pofuna kuti mtsogoleri wawo awone kuti komwe akupita kulibe chipani china champhamvu komanso choposa MCP, iwo anachotsa mbendera zomwe anayika a DPP. Anthuwatu kugenda sizikutanthauza kuti adana ndi mtsogoleri kapena akwiya naye, koma kunali kubwezera pa zinthu ziwiri zomwe zinachitika. Nthawi ino tingathe kunena kuti kwa anthu andale kampeni yayamba kukonzekera 16 September 2025, ndipo pachifukwa ichi pamafunika kulolerana osati pa nkhani ya kugendedwa kwa magalimoto a president, ndipo musi mwakemo anayika